Video yathu ya lero tionesana mmene tingapangire scan mapepala ngati awawa kuti akhale mu mawu. Mwina tifuna tigwiritse ntchito mwina kulemba zina zake komano sitifuna kutaipa. Ndiye timangopanga scan. Ndiye itakhala yoprintisa chonchi apo ayi ya 100 chonchi. Komano ikakhala ya 100 make sure kuti ikhale handwriting yokongola osati imene ikuonekera iyi ndiye kuti ivutika kupanga scan. Ndiye musataya nthawi tiyambe. Ndiye izi kuti zitheke tigwiritse ntchito browser apa tipanga click Chrome. Kenako tipanga search apa tilemba kuti image to text tipanga search. Kenako tipanga click website yoyambirirayi apa ikasegula apa pakoneka pa kamera apa imakhala kuti chithunzicho ulibe sunachijambulepo ufuna uchipange ngati scan apa mwina apepala ngupeza mwazizizi ndazinzake koma pa browser pa ndiye kuti unajambula ndiye tipanga click pamenepa. Kenako files. Kenako tipanga select poti tinajambula kale. Kenako tipanga convert. Tikapanga convert ndiye kuti chiloda nde mene muchionera apa munjo kuti chatheka chatibweresera zonse zimene zinalembedwa papepala pacha. Ndiye kuti zili ndife kupanga download olowapo ayi ndiye kuti tingopanga apa kuti tipange copy kaya tikulemba document ina yake ndiye kuti kangopanga copy paste ngomakapitiriza kulemba basi kupanga kwake kumene koko. Ndiye ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni osayiwala kupanga follow. Tiyeni tionanso video yotsatira.